tamo kha khek laima tongi resign lai kemo Tiprasa do phano ka haza hamjak liya pusno da hamjak lai rangno da hamjak lai buba grani asak soba kotorma kini kesar hajak tabuk tamni bagwi amti khe inglaima klaikya tamo kok tong Bisingo haike nuja kha Tipramo thani MDC Sadagar koloi resign mani tini bono bini Facebook o receive no post khlaiye public o phonogwi Rikha. Kita mo tabuk bubagrani je imang Tiprasa rongni je imang nongmani asale tongmani yok sama manchini hine amo tomo hani imang ba imang simina thangsina nangnai klai sung phayo tabuk Tiprasa lukurongni jotoni khugono amo to Bisingni kokjung saimia haipano buskang nailene tomo bahai press meet khai kuno statement dari bubagra kuno kokdrasa amo chung nailema tongnai amsung